l'après-midi d'un faune. Et Glog, le faune. Que je coupais ici les creux roseaux domptés par le talent, quand, sur leur glauque de lointaine verdure dédiant leurs vignes à des fontaines, on doit une plongeur animale au repos. Et qu'au prélude lent où naissent les pipeaux se volent de cygnes, non, de naïades, se sauvent ou plongent. Inertes, tout brûle dans leur fauve sans marquer à quel art ressemble. Inertes, tout brûle dans leur fauve sans marquer par quel art ensemble d'étalat trop d'hymen souhaité de qui cherche le là. Alors m'éveillerai-je à la ferveur première, droit et seul sous un flot antique de lumière, lisse. Et l'un de vous tous pour l'ingénuité. Autre que ce doux rien par leurs lèvres ébruitées, le baiser qui tout bas des perfides assure, mon sein, vierge de preuve, atteste une morsure mystérieuse due à quelque auguste dent. Mais bas, arcane, tel élu pour confident, le Jean Vaz des jumeaux, dont sous l'azur on joue, qui détournant à soi le trouble de la joue rêve, dans un solo long, que nous amusions la beauté d'alentour par des confusions fausses entre elle-même et notre chant crédule, et de faire aussi haut que l'amour se module, évanouir du songe ordinaire de dos ou de flanc pur suivi par mes regards clos, une sonore, vaine et monotone ligne. Tâche donc, instrument des fuites, ô maligne syrinx, de refleurir au lac où tu m'attends. Moi, de ma rumeur fière, je vais longtemps parler des déesses. Les pardis de l'âtre peinture, à leur ombre, enlevés encore des ceintures. Ainsi, quand des raisins, j'ai sucé la clarté pour bannir un regret par ma feinte écartée. Rieur, j'élève au ciel d'été la grappe vide. Et soufflant dans ses peaux lumineuses, avide d'ivresse, jusqu'au soir, je regarde au travers. Sans plus, il faut dormir en l'oubli du blasphème. Sur le sable altéré, gisant et comme j'aime, ouvrir ma bouche à l'astre efficace des vins. Couple, adieu, je vais voir l'ombre que tu devins. Thank you.
Thank you.